Helo, a croeso i'r cyfweliad gyda awduron newydd cyfres Stori Sydyn. Mae gyda ni Cynan Llwyd a Hugh Jack Brassington yn ymuno gyda ni. So, hoffech chi cyflwyno'ch hunan fechgyn? Ie, wrth gwrs, Cynan Llwyd ydw i, a fi yw awdur pobl fel ni sy'n rhan o'r gyfres Stori Sydyn. Hugh Jack Brassington dwi, ac o'n i'n meddwl yn anghofio dod ar llyfr efo fi, ond dwi wedi sgwennu hwn drwy ryw wyrth, ac Dwi'n mynd fewn yn beth sy'n efo mewn munud, Wel, mae'n gret gallu ymuno gyda chi a dros yn rithiol yn dyfa fel petai, achos bod ni ddim wedi gallu cynnal y lansiad fel byddwn ni wedi gobeithio. Ond byddwn i'n gret jyst i clywed mewn ffordd bach cip tu ôl y llenni o'r broses o'ch chi wedi mynd trwy gyda'r llyfrau. Cynnal, fi'n gwybod ti wedi sgwennu nofel yn barod, Tom, ond hwn oedd yr un gyntaf ti wedi sgwennu ar gyfer cyfres Stori Sydyn. Sut o ti'n teimlo yn gymharu y broses o wneud y ddau lyfr? Ie, oedd sgwennu Tom yn broses hir iawn. Fi'n meddwl rhwng dod lan ar syniad a dechrau sgwennu a cyhoeddi Tom, oedd rhyw 6 mlynedd di mynd heibio. So yna'n broses tipyn hir. A'r syniad gwreiddiol yn wahanol iawn i'r beth oedd wedi cael ei gyhoeddi wedyn ni ar ffurf nofel. Lle oedd pobl fel ni yn dipyn gynt, a hefyd gyda pobl fel ni, gan bod e'n rhan o'r gyfres Stori Sydyn, wrth gwrs ni'n derbyn rhyw fath o brief o ran sgwennwch ar gyfer yr oedran yma neu'r gynulleidfa darged yma, lle oedd efo ni fi rili wrth sgwennu Tom, pwy o'n i moyn ceisio cyrraedd gyda'r nofel yna. A hefyd fi'n meddwl efo Tom, y stori dath gynta, lle wedyn ni, gyda pobl fel ni, y cymeriadau dath gynta. So, nath Nathan a Sadia rhyw fath o plannu ei hunain yn y meddwl i, a wedyn ni sgwennes i stori yn seiliedig ar y cymeriadau yna, lle gyda Tom, o da fi stori o'n i moyn dweud, a'r fath o fyd o'n i moyn darlunio, a dath y cymeriadau yn rhan o'r stori, lle efo pobl fel ni, y cymeriadau dath gynta, a wedyn y stori. Diddorol, ie. So Hugh, hwn oedd y lyfr gyntaf di, a mae fe yn un ffeithiol yn dweud wedi seilio ar pethau ti wedi wneud yn dyfywyd i hunan. So sut nes ti ffindio'r broses o ysgrifennu'r llyfr? Dwi'n enjoyo fo. Ac mewn gwirionedd, dwi wedi bod yn sgwennu'r llyfr yma ers blynyddoedd. Heb wybod o'n i'n sgwennu llyfr, dwi wedi bod yn sgwennu pytia yma ac acw amdan pethau, jyst i fi gael cofio. Ac di bod dwi'n sgwennu i gylchgrawn Saesneg ers tua 5 mlynedd, o'n i'n deud. Dwi rili wedi enjoyo fo. Ac mae wedi dod â bob dim yn ôl i fi, ambell i beth o'n i wedi anghofio. Mae wedi bod yn broses eitha neis fel la. A dwi'n meddwl, mae wedi bod o fydd i fi. Cos dwi'n mynd i stopio a sbio nôl llawer a meddwl, nes i neud hynna. Mae'n beth peryg neu hynna, dwi'n meddwl, i siwr bod yn llonydd a just, mae'n beth sbio dros dy ysgwydd, dwi'n eisiau neud y llawer. So dwi heb di, ond mae'r llyfr yma di gorfodi fi wneud ac mae wedi bod yn eitha braf fel. Ac mae wedi atgoffa fi o gyd ar pobl gwirion dwi wedi gyfarfod dros y blynyddoedd a yn neud y pethau yma. A hynna dwi wedi canolbwyntio ar mwy na'n byd, cos dyna gynna fi ddim techneg yn mynd amdani, cynnan oeddech chdi'n sôn am hynna, mae cymeriadau, o'n i jyst yn sgwennu, nes i darllen y brief dyma chi roed, ond dwi wedi amwybyddu fo'n hollol, dwi jyst yn mynd a sgwennu be na ddigwydd ac amdan y pobl nes i gwarfod, a dwi wedi enjoyo fo, dwi. Wel na, fi'n meddwl yn lwcus o ti wedi anwybyddu fe, ti dal wedi cyrraedd beth o'n i'n gobeithio cael, a fi'n meddwl mae'r ddau lyfr nes i mwynhau darllen y ddau, ti'n gwybod, maen nhw'n ddau lyfr holl wahanol, ond o'n i'n teimlo y cymeriadau a'r stori yn nofel ti Cynan wedi gripio, wedyn o ti eisiau gwybod beth ti'n mynd i digwydd. A wedyn gyda llyfr ti Hew, o'n i wedi mwynhau, o'n i'n teimlo bod ni yna gyda ti gyda'r anturiaethau, a pethau byddwn ni byth yn gallu cyflawni fy hunan, ond ti'n cael cibolwg mewn i beth mae fel, i wneud yr heriau yma. Ond hefyd oedd y cymeriadau ti wedi cwrdd bod nhw'n pobl go iawn, ond yn dal yn diddorol i darllen amdanyn nhw y pobl nes ti cwrdd ar y teithiau.
Ond mae un peth o ddarolwg diweddar wedi dangos bod pobl yn troi mwy at darllen, bod bron i 50% o pobl wedi bod yn darllen mwy yn ystod y cyfnod yma, bod ni gyd yn lockdown. A ni jyst wedi holi chi, beth ydych chi'n meddwl yw'r reswm ti'n ôl i hynny, pam bod pobl wedi troi mwy at darllen? Wel, yn un peth, mae'n rhywbeth i wneud, yna di. Ond fi'n meddwl, ni mewn cyfnod lle falle, ni mewn ffordd i gael ein cyfyngu, ein cartrefi ni, nawr gyda reolau'n llacio i 5 milltir o'n tŷ ni. Felly mae darllen, mae e bach yn cliché, ond mae'n wir. Mae darllen, mae nofelau, ond mae hefyd llyfrau ffeithiol fel un hyw. Mae'n agor bydoedd newydd. Mae'n rhoi cyfle i bobl fynd i gwledydd dyn nhw roi di bod o'r blaen yn ei dychymyg nhw. Mae'n gyfle i bobl cyfarfod a pobl newydd, dychmygol neu go iawn, fel mae Hyw yn sgwennu amdano, yn ei dychymyg chi. A mae'n gyfle i bobl teimlo fel bod nhw wedi mewn cyswllt gyda pobl arall, jyst bod yni ar ffurf bapur. A fi'n meddwl mae'n bwysig iawn pan ni'n teimlo falle bod ni wedi ynysu, bod ni gallu cyfathrebu, gallu cysylltu gyda pobl ar y ffurf papur. A fi'n meddwl bod hwnna'n gobeithio'n rhywbeth sy'n mynd i parhau ar ôl i hyn i gyd dod i ben. Bod pobl yn gweld gwerth darllen yn hynny o beth. Ie, darllen mwynhad, mae hwnna'n holl bwysig yn amlwg, ond darllen o ran iechyd meddwl, iechyd corfforol, yr syniad o'na o cysylltu gyda bobl, ymweld â bydoedd diwylliannau gwahanol. Mae hwnna mor bwysig. Hyw, bydde ti'n cytuno gyda hwnna? Ie. Mae'r newyddion, mae'n ddigalon ar yr un. A mae pobl efo lot amser ar ei dwylo, o dwi'n meddwl sa'n byd gwell i neud na darllen. Mae yna hein, maen nhw'n iawn di, ond dwi'n yn gael dim heddwch gen sbi ar ffôn, de. Pryd dwi'n codi llyfr fyny, a dwi'n gael fewn i rhyw fath o stori, beth bynnag di o bob math, dwi'n licio darllen. Mae'n tawelu fi, mae'n mynd â fi o'r wrth unrhyw fath, os dwi'n poeni am o fath yn byd bob dydd, dwi o'na, dwi wedi stopio meddwl amdano fo, a dwi fyny fama efo pwy bynnag y cymeriadau yna, a cynna wedi bod yn sgwennu am neu, efo beth bynnag, efo golwm yn mynd trwy Mordor, neu, mae'n ffordd da i gael madal a poeni di. Ie, fi'n meddwl mae gobeithio, mae llyfr Stori Sydyn yn berffaith am hynny hefyd, achos fi'n credu, mae fe'n neis yn dweud dianc i darllen a dianc i bydydd gwahanol a tywelu yn hunan trwy darllen. A fi'n credu mae Stori Sydyn yn beth sy'n neis amdano nhw yw bod nhw yn eitha byr, so ti'n gallu falle hyd yn oed os ydyn darllen penod y dydd neu rhywbeth, neu jyst dianc am awr, ti'n gallu pigo rhywbeth lan, dwi ddim yn falle teimlo fel rhywbeth ormes i orffen y llyfr, ti'n gwybod, achos mae fe'n weddol byr, so gobeithio bod hwnna'n gallu helpu pobl sydd falle ddim yn darllen. A mae darllen yn neud i chi moyn darllen mwy, fi'n meddwl hefyd, ond mae'n peth da. A dyna beth sy'n wych am gyfres Stori Sydyn. Maen nhw mor fyr, maen nhw'n fachog, gobeithio. So mae darllen, falle bod chi darllen am sbel, a bod chi'n gweld bod y cyfnod yma yn amser i ailgydio yn y darllen. Fel, dechreuwch efo Stori Sydyn yna fe, a o cael blas ar hynny, mynd mlaen wedyn i nofelau arall. Ie, beth sy'n dda hefyd yw, mae dewis hefyd yn y gyfres, a jyst yn gyffredinol, y dewis o gwahanol bethau i darllen. Mae gyda ti nofelau, mae gyda ti llyfrau ffeithio, mae gyda ti llyfrau antur, mae gyda ti llyfrau byd chwaraeo, neu llyfrau am storis go iawn, sydd fel lle mae pobl wedi goresgyn rhywbeth galed, llyfrau digri, mae digon o dewis yna gobeithio dan pawb. Ond ni'n mynd i holi, ti'n gwybod, mewn ffordd ni wedi cyffwrdd ar hwn yn barod, ond ti'n gwybod, pa fath o bethau ydych chi'n hoffi darllen eich hunan? Hyw, ti'n gwybod, o ti wedi sôn yn y llyfr, yn rwy ti amdan dys i darllen Cysgod y Cryman gyda'r fam pan ti'n 16, ond oedd hwnna'n rhywbeth oedd wedi sbardino ti ymlaen i darllen ar ôl hynny? Ydy, mae broses o darllen Cysgod y Cryman i hyn, ond o'n i'n dyslexic yn tyfu fyny, so o'n i ofn llyfrau.
o'n i'n eisiau gwybod. O'n i'n licio neud pethau ymarferol, mathemateg gret, dim darllen. Nes i'n darllen llyfr ben yn hyn tan o'n i'n 16, a dyn, be nath gael fi'n darllen i ddechrau oedd cwilydd, cos nath mam gorfodi fi i star bwr y gegin a darllen cysgod y cryman i fi. A swn i beth wedi pasio tygau Cymraeg fi ebyn. Swn i'n wedi boddran darllen, swn i ddim... Ond wedyn nath gweld mam yn neud hyn ar ben yr holl waith oedd hi'n neud anyway, yn edrych ar ôl 4 a blant bach gwyllt, oedd ni'n hirt, de. Ag yn dysgu Ffrangeg, ac oedd just lot o waith. Nath gweld hynna, cwilydd hynna, dechrau fi'n darllen, a dyn es hynna dwi wedi stopio. Cos nath cysgod y cryman, o'na stori wych ni, Robin Bolywd, real twmffat hwnna ni, hamro persawr Greta. Dwi dal yn cofio'r stori wan, mae di mynd fewn i'n mhen i, a wedyn o Lord of the Rings wedyn, a dwi'n licio darllen bob math. Dwi'n licio pethau antur. Dwi'n gwybod os da chi wedi gweld clywed am The Worst Journey in the World gen Cherry Gerard. Dwi'n cofio beth un o'r pobl nath fynd efo Scott i'r Antarctic am y tro cynta. Llyfr anhygoel. Mae bron fatha Lord of the Rings, ond yn wir. Mae'r pobl ma'n gweld orca, killer whale am y tro cynta. Dwi'n rhoi wedi gweld dyn o blaen. Maen nhw'n meddwl bod nhw'n cael eu hela gen y pethau yma. Ella oedd nhw, dwi'n gwybod. Ond trochi chdi fewn i'r byd yna o antur. Mae yna fwy Maverick Mountaineer un arall. A mynd o'r pobl a ffynnu Everest tro cynta, rhywun o Australia ddo, George Ingle Finch, chief o foi. Ond oedd o'n mynd yn erbyn dim just Everest y mynydd mwyaf yn y byd, ond hefyd yn erbyn y crachach Saesneg oedd yn y British Mountaineering Council. Oedd ddim isio fo fatha Kiwi, Aussie, budur, dod yma i sbwylio parti nhw a sbwylio'r stamp o rhywun o Lloegr yn cael ei top Everest gyntaf, de. So oedden nhw'n eisiau roed o'n yr expedition. Ond fo oedd yr boi mynydda gorau yn y byd o bellfor, especially fo'r rhew, a hefyd oedd o'n beirianwr. So oedd fo nath ddyfeisio, da chi gwybod yr system oxygen i fynd fyny. Fo nath ddyfeisio yna. Dwi'n gael llawer o gredit amdano fo, de. Oherwydd mynd yn ben efo'r British Mountaineering Council. Ond just dyna mae llyfr yn gyda roed. Ydy, ella ti'n gael perspektif, dim y perspektif mae newyddion yn cyfro. Diolch yn pwysig dweud bod be mae BBC yn cyfro yn wir, sam byd na. Ond ella... Mae llyfrau yn rhoi pethau safbwynt gwahanol yn dydyn. A fi'n meddwl, fel ni'n sôn cynnan gyda cymeriadau di yn pobl fel ni, o'n i'n teimlo fel ti'n portreadu y cymeriadau a fel y cefndir dynesig yn wych. A ni'n teimlo, mae fe'n delio gyda themau eitha dwys yn dy llyfr di, bod e'n llyfr weddol byr, mae hiliaeth, mae gwrthdaro crefyddol. Oedd hwnna'n rhywbeth o ti eisiau dod yn bwrpasol, eisiau cychwyn trafodaeth am, neu? Na, ddim, bys ni'n mynd dweud hynny, achos fi'n meddwl, os ti'n dechrau sgwennu, a meddwl, reit, fi moyn dweud hyn, fi moyn dechrau'r sgwrs yma, ti yn gallu falle sgwennu reit bregethwrol, a falle, bod ati ti ddim moyn i'r darllenydd darllen y llyfr a meddwl, mae gan y boi ma propaganda i hun, fi ddim yn mynd i'r andor hwn. Ond nes i drafod y stwff yna, oherwydd mae'r stwff yma'n bodoli yn ein cymdeithas ni. Lle bynnag ti'n byw yng Nghymru, ti ddim gorfod byw yn Gaerdydd i gweld y pethau yma yn ein cymdeithas ni. Am nhw'n bethau pwysig, maen nhw'n bethau sy'n effeithio ar Cymru Cymraeg hefyd. Felly, just moyn adlewyrchu bywyd go iawn o'n i moyn neud, yn edrych na dechrau sgwrs, ond mae yn sgwrs bwysig i gael, a os mae'r llyfr yma yn sbardino sgwrs am y pethau yna, then gret. Fi'n meddwl mae fe neis, fi'n meddwl mae'r llyfrau Stori Sydyn yn gallu sbardino sgwrs, ti'n gwybod, a profiadau falle gwahanol, arwain ti mewn i bydoedd falle bydde ti ddim fel arfer yn mynd i, achos bod nhw yn falle
maen nhw'n rhan o cyfres, maen nhw'n gallu arwain ti at gwahanol bethau, ond hefyd achos yr hyd fi'n credu, mae fe'n gallu apelio, byddwn ni ddim falle'n dewis llyfr swmpus am anturiaethau fy hunan o bosib, ond ti'n cael blas arno fe, ti'n meddwl, oedd e'n, o'n i rili mwynhau hwnna, a falle wedyn ti eisiau darllen mwy, ynddo fe. Efo hynna, o'n i'n ymwybodol iawn am hynna, di gwraig fi, sa i'n darllen llyfr am anturiaethau, dwi'n meddwl, ti'n fel fatha, ac yn eisiau osgoi mynd lawr y lôn yna o just trafod y mynydd ma, sut wnaethon ni fynd fyny'r mynydd ma. Diolch byd i wneud, dwi'n mynd i roi dim byd fel yna llyfr, dwi wedi trio canolbwyntio ar y pethau gwirion sydd wedi digwydd, ar pobl. A dwi'n meddwl, ar ôl darllen rei o'r Stori Sydyn eraill, ac llyfr Eric Jones, dwi'n gwybod darllen hwnna, hwnna'n un da, a dyn ni eisiau darllen ein, a dyn ni eisiau fel, hynna di'r darna dwi'n gofio yno fo, ydy y pobl maen nhw'n trafod, dim y techneg o dringo Mont Blanc, neu beth bynnag, ydy hirin gwirion nes di basio, nes di rhannu cysgu ar bwrg egin efo y dyn o Japan, ia, dyna dwi'n dechrau siarad, o'n i'n rhannu bwrg egin efo, oedd yn chwrnu, y peth gweitha am dringo Mont Blanc, oedd y boi ma'n chwrnu, oedd yn cadw fi'n effro, boi iawn o bod ddim, ond anyway, ia. Ond oedd hwnna dwi'n drwy'n glir fi'n credu, ond ni wedi mwynhau y llyfr am y reswm yna, oedd e'n ysgafn, oedd e'n cipio ti, achos oedd y cymeriadau mor, wel, ond nhw just yn entertaining, ti'n gwybod, oedd e'n... Thomas the Tank, ie, cefndar fi, dyn da. Ond o'n i'n mynd i holi ti hew, ti'n gwybod, o'r profiadau unigryw ti yn sôn amdano yn y llyfr, pa un falle wyt ti'n trysori mwyaf o ran yr gofion yna? Mae hwnna'n un amhosib. Nes i ddal yn un yn diwedd ar ôl darllen y llyfr, ail ddarllen at ar ôl fi orffan. Nes i feddwl, dwi wedi dweud y geiriau, hwn oedd y ras anodda o fy mywyd i. Dwi'n ni'n faint o weithiau yn ystod y llyfr, ac yn i'n meddwl, dwi'n bach o ffrod fyna. Ond, meddwl iawn amdano fo, dyna di pwynt y llyfr hefyd, neu dyna di pwynt beth dwi'n neud, ydy beth setlo ar y ras yna, neu'r her yna, neu'r mynydd yna, beth bynnag di o, yn fod yn yr peth anodda, neu'r peth gora dwi rioed i wneud. Yr un nesa, di o, yr un nesa, ac dyna pam o'n i'n gweld yn sgwennu hyn drosodd a drosodd. Ond, os ni'n gorfod pigo un, ella dringo Mont Blanc, efo. Just fatha agoriad llygad o gyd ifanc. O'n i wedi brifo ochr ar rygbi, o'n i'n gwybod be i wneud, a dyn nes i, dyma fi a cefndar fi'n fflwcio i top Mont Blanc, a just ar hap ddamwain, oedden ni'n ar gwyliau yn Siamanig, twydd neis, clywed boi hen mewn pub yn deud, anyone can climb Mont Blanc if the weather is good. Yeah. Dim mewn acen Puerto Rican fel sori, ond mewn acen Ffraneg efo. A ddo ddeud yna, dyma ni'n sbio ar ein gilydd, sbio fyny, ac oedd o awyr yn berffaith glir, high pressure neis, so dyma ni'n rentio crampons, benthyg kit ffwrdd ni, ac ar dop Mont Blanc fanna, nes i gael troedigaeth bach bod rhywbeth yn bosib, as long bod gennych chi YouTube i sbio fyny sut i glymu ar crampons. Ie, mae hyder yn bwysig yn dweud, fi'n meddwl beth chi'n dangos fyna, mae hyder yn beth ti'n gallu cyflawni, ti'n gwybod, mae fe'n neud lot o wahaniaeth yn dweud sut ti'n gallu symud ymlaen wedyn i cyflawni pethau. Ie, a'r dealltwriaeth na bod y peth mwyaf pwysig eitha, dwi wedi trio osgoi roed unrhyw fatha negas, fatha cynnan o'ch di defyn am pregethu, dwi'n licio darllen hynna'n hyn, so o'n i'n eisiau roed o fewn y fanna, ond os mae yna unrhyw negas yn hwnna, y gyd ar y sothach yma, ydy bod o'n iawn peidio llwyddo, a peidio wneud pethau oherwydd ti ofn methu. Yna di beth gweithio ni di, achos dwi wedi methu lot o weithiau. Ac mae methu yn helpu, tro nesaf, so ni wedi mynd fyny 100 metr fyny Mont Blanc, ella ar blwyddyn wedyn, swn i wedi dod nôl, swn i wedi gwneud 200, ella wedyn, swn i ar y copa am 3 blwyddyn. Just, yeah.
O, wel, diolch am amser chi heddi, ond jyst falle i cloi y sgwrs, o'n i'n mynd i holi chi, ni wedi cyffwrdd ar gwahanol bethau i darllen y pethau, ond o'n i'n mynd i holi, os gyda chi ffefryn o ran llyfr corfforol, e-lyfr neu audiobook neu llyfr sain, ydych chi'n tueddu tuag at un ffyrdd dros y llall? Ie, fi'n meddwl bod y llyfr corfforol yw'r ffefryn. Hoff iawn o gloriau da sydd yn edrych yn dda. Hoffi arogl llyfr a gallu cydio fe. Ond nawr bod dyn ni mab ifanc sydd dal yn cysgu yn yr un stafell yn ni. Fi wedi ffyn o'r Kindle di dod yn handi iawn, bod chi ddim gofod rhoi golau ymlaen i ddarllen e. A wrth i mwy a mwy o deganau yn dangos yn y tŷ, mae yna llai o le i lyfrau yn y tŷ. So ti'n gallu storio 100,000 o lyfrau ar y Kindle, felly mae hwnna'n handi iawn. A dwi'n hoffi gwrando ar e-lyfrau hefyd, gwrando ar lyfrau. Just bod yn y genre cywir fi'n meddwl. Nes i drio yn fan mawr o Hilary Mantel, a cyn ni The Mirror and the Light dod allan, o'n i moyn ail ddarllen Will Fall a Bring Up the Bodies. So o'n i'n meddwl, ffordd cyflym o wneud hynny yw gwrando arnyn nhw. Amhosib, nes i roed y ffidil yn y to ar ôl hanner awr, achos mae da chi 100,000 o Thomases, 500 Williams yn y nofel yna. A wrth rando arno fe am ryw reswm, o'n i'n ffynu fe'n anodd dal fyny ar pa Thomas, pa William, pa Henry sy'n siarad. Felly mae'n haws darllen rhai genres falle. Hew, beth amdano ti? Wyt ti efo ffefryn? Llyfrau iawn de. Yn bendant. Dwi rioed i gwrando ar un audio de. Dwi'n gwybod am hynna. Dwi'n meddwl sy'n ei licio. Dwi'n licio llais yn hun a dwi'n licio neud meddwl fy'n hun i fyny sut mae'n edrych a sut mae'n swnio. So, dyna di'r rhan o pam dwi'n licio llyfrau a dim teli ella. Cos mae'n gadael dychymyg chdi i wneud y benderfyniad yndi. Ond mae Kindle, mae sy'n handi yndi. Tiod, os gennych chdi'n digidol, ti'n gydru, oeddech chdi'n dweud, mae Gwen Llian, mae'n disgyn i gysgu ar ddim, tiod, am ta lot cynna fi, a dwi'n licio darllen tan yr oriau ma'n weithiau. So, mae jyst gael gola bach handi fel am, mae'n wych. So, pan ti'n mynd mas i'r redeg a seiclo, wyt ti'n gwrando ar unrhyw beth, neu ti sy'n gadael i'r dychymyg rwydro? Na, music o'r 80au fel arfer. Ia, gyda fi... Power ballads. Yeah. Girls just want to have fun. Peth ar grib, de. Yn hamro i mynd efo rhywbeth fel la. Peth dwytha, ti'n mynd eibio rwy'n a ti'n meddwl, bet di'r person yma ddim yn gwybod beth dwi'n gwrando ar. Sa'n nhw byth yn gesio yn a million years, tio. Ond, power ballads o'r 80s. Diolch yn fawr i chi am ymuno gyda ni a diolch am eich amser a edrych ymlaen i lansio'r llyfrau. Hwyl!